Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin, papagayam. Intay ibasa ti Proverbio 13, versikulo 16. Agpanunot nga umuna ti manakam a tao, sakbay nga ibanag na ti aramid na. Ngem ti maag, ibotaktak na ti kinaignorante na. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Adamot ka barbaro akaroba tayo. Nagyan na iti kwarto a pinanawan ti sigod akaroba. Barang nusan akas iti sigod, adida makabayad iti abang da. Isu a pinapanaw ti akin kuko iti balay nga babangan da. Ay, nanginamot nga min ti abang ita. Nubasit laang ti sweldom, saan nga umanay iti iso amin a masapsapol. Isu a masapul ti aginot, no kwarta ti pagsasaritaan. Iso nga rod asaan ko agatangan ti awan ka usiskan na. Ang mga no ada emergency apakasapulan, kat awan ka utan. Day tatirumbang aramidam, tapno addalat ta maidulin mo. Ay, wan alakay. Nang runa ita, tanguminam at aminan agagatangan. Anya nga ti trabaho ti karuba tayo di tabangir. Jay mo't lalaki ti kanayon arumwar. Maamwak tuman anya ti trabaho na. No dagdamag no anya ti trabaho, saan mga ibagbaga dyan ni turak iti may sa apasdag? Ayun kababain. Masapul ati amuda kat di adal ka. Kan adda na pintas at trabaho. Di damat lamadlaw na ita. Di sinti ang karumrumar. Di damat umay ijay ayan ko apasdag. Ibain ko nga ibaga nga awan trabaho. Kun masapul mo't ati amuda kat nangato ti saad mo iti trabaho. Dahit ati rumban. Bakit? Ti kaaruba mi mo't iti boarding house dayta. Ay, asit kak man. Gumatgata mo't iti saka ti manok. Gumatangak mo't iti sabali. Hi! No jak agkamali. Si ka di kaaruba mi. Saan ka di? Wan. Si kamo di ka barbaro nga agab-abang iti asidag mi. Saan ka di? Wan. Siyak ni Anita. Sigod a sekretarya aki di barangay mi. Kay kayat nila kay kung agyanak laan kanon iti balay ang mga sikaso kenkwana. Syakmat ni Nora. Sayang ati trabaho mo i-give up mo. Nariga tagsapol iti trabaho ita. Nalakamot ket iti agsapol. Masaduta ka mapanagtrabaho. Kasta ka di? Syak, tumultulong ak nga aglako iti pwesto ti kabsat ko. Isupay ati tangdan ko. Aglaklako ka iti pwesto? Pinadas ko mo tinaglako idi. Diyak maanusan ti nakatakdar nga agmalmalag. Makabannog. No syak, ananusak ta isupay ti tangdan ko. Saka mo ti manok day ta ginatang mo. Imbag man no kaya ti kabalay mo day ta. Syak, to'y breast ti gatanag. Taasan akayat ti kabalay ko day ta saka ti manok. Nagkita kami ka ni Anita iti tiyendaan. Iji paggatgatangan iti naparte a manok. Sino nga Anita? Di ka barbaro akaaroba tayo. Gumatgatang ak itay iti saka ti manok. Imay nakisao. Kahit anya nga itimbaga na. Nasa una, asigod ka no as sekretarya, ngam pinaikat ka no nilakay na. Imbag man. Nangato siguro ti sweldo ti asawa na. Taimpaikat na pa iti trabaho ti asawa na. Dayta nga ro di hatap ko. Kun saan ka no akaya ti kabalay na ti saka ti manok. Iso breast chicken ti ginatang na. Dakkel nga ron ti sweldo ti asawa na no kasta. Naranaak mo't di kaaruba tayo di tiyendaan. Siguro nababala ang ti trabaho ti asawa na dayjay. Tasakalaan mo't ti manok ti ginatang na itay. Nalaklaka siguro. Iso nga iso ti ginatang na. Tapno saan amadlaw nga agrigrigat tayo, breast ti manok ti ginatang ko. Ay, awan lakat nga rod na bati akwartakon. Siya nabali Basta ipagarup da abak nang tayo. Imbagak pa'y nga rod asigod a sekretaryaak, ngam pinaikat na taagtagibalayak laangan. Di na pusipos mo nga rod ti ulo ti karuba. At dantumot panagsangom iti asawa na. Pusipusak tumad ti ulo na. Apalan da tayo lakit di, nga uray agrigrigat tayo mat.
Miguel, umuna ako na dyan. Taawan kadwa ni Mana nga agi-display itila ko na. Naplantya mo tan jibadom. Nakahangar iji kwarto. San ka unay nga agdardaras? Amang ano agbalasiw ka man adagusan. Hintun kwan, nadisgrasya ka dita kalsada. Naira na la siguro jidanda ni pan nakadung parko. Tanabartok nga minti driver. Pedestrian lane mo ti ayan ko. Rumbang nga agsardang tulugan, no ada agbalasiw. Wen, ngam aganad kalata. Taadda dagiti driver akas kasayro ako nada. Wanan, saan ka ngagdanag? Saan to ang maulit dayjay? Dagasan kanto inton malam. Tagkuyog tang agawid. Anya nga ti trabaho di asawa ni Nora. Kanayon mo't adisente no rumwar. Mamuantan tumot laing Mabainak lang kami namang damag. No kas di ngagkalugan kami iti jeep. Padasag tuman gayam adamagan iti anak da. Pagad-adalan nga tama ti anak da. Kolehiyo nga taday jayan wenno high school pa ila nga kas iti anak ta. Diyak amo Ay, wen gayam. No agturpos ti anak ta iti high school. Mapagadal tapay nga ta. Ay, panagkunak kat santa ka ba ala na pagadalin. Tabasit mo ti sweldo. Nangina pa iti abang dito paggigyanan tayo. Dahito nga roden abang ti papapanan ti sweldom. Iso nga rod. Saan mo't nga rod akas layjay ayan tayo ama banin lang nga agipatakder iti kalapaw. Diyak mo't katagyan iti kalapaw laang Kalapaw lang nga roden tinagyanan tayo idi ijay. Kalapaw manan ita. Ipalagip ko nagbabayad ti abang ita. Ang mga nukaslay di pinapanaw ko, ano madanon ti panagbabayad kat di pa'y lagbayad. Danag yu ayamanong, day talakit din abang ti kwarto, ti saan ko amabayadan. Ay nasayat nukasta. At dangamin agab-abang saan ang makabayad, intun madanon ti panagbabayad. Saan nakakasta manong, manumutlaangan ngay day tajak mabayadan. Namnamak nga ron ti panagbayad mo, tada pangaramata kiti kwarta. Amumay, dahito ilang ti pangnamnamaak. Madamag ko man gaya manong. Mano ka di mo ti pagbaybayad ti kaaruba iti abang da di ta pagigyanan da. Ni ka dinura ti dakdakamatam. Wen manong, manungay mo ti pagbaybayad da iti binulan. Sulo damot da ita may sa abasit abalay. Ginatangdan da ita asular, balay da daytan, santang agab-abang. Ha? Balay da gaya man da ita? Nay, madamamat gayam ti balaybay mo iti linabaam. Nanglangan ak iji trabaho, tapno makalabaak. Naurnungan ak ngamin. Awan mat ngamin matangdanan nga aglaba. Adamat laundry shop. Ingka agpalaban ijay. Ay napadas kon tinagpalaba iti may sa laundry shop. Ngam ada nasukatan iti sa bali. Napan ko yung subli. Kan napukaw ti may sa akamiseta ni Lakay. Ay, kasta aya. Amang ano nagkamali mo tinang isubli. Ay, nalabit akasta. Isu akay kayat ko asya kung timang laba iti morang mi. Ay, madamag ko man gayam. Pudno ka di asular yun tinagtakderan tabalayo. Ay, Juan, inkarkarigatan mi nga inyornongan. Nangina ngamin ti abang itan. At da kumamot magatang asular, taggumatang akmanmat. Juan, may mayat matlaang no ada kabukbukudam asular, kabsat. No daman gayam among mga aglako iti sular, ibagam man kanya. Bay am taagdamag akadagiti gagayam ko, no ada am muda. Kunak no agab-abang danura di tayanda, saan mo't gayam? Anya ti kayat mo asawan? Libre ti abang da dita? Ginatang da gayam day ta asular. Impatakder da day ta balay da. Naggasat dan. Tadda sular da dito'y syudad. Imbagak nga rod kan kwa na. Ano adam mo na nga aglako iti sular kat ibaga na kanya. Apay kumangay baganakan ka. Adda ka di igatang mo? Imbagak laang ba't dayjay Tapno agpara nga ado ti kwartak. Tapno adamot apalan na kanyak Saan laang asyak ti umapapal kan kwa na. Kasano no adam mo na kat ibaganakan ka? Anya nga iti rason mo? Nalakalaangan arasonan dayta no madanon. Itaman pa'y nga granata dito arubayan, basang. Ha? Ay, naimbag abigasyon, nana. Kanayo na kamin ama kumikom kadagiti homeworks may iji pagadalan.
Daman damagak balasang ko. Anya ka diti trabaho ni dadim. Mga opisina iti may sa pribado nga ahensya, nana. Ay, anya kay dayjay nga ahensya. Iti may sa alending, nana. Clerk ijay. Kasta ka di. Nilakay ko, supervisor met. Kasta ka di, nana. Uy, supervisor gayam. Nangatumot gayam ti posisyon na, nana. Supervisor mat gayam day takaaruba tayo nga agab-abang di tabangir. Nakaamwa ma-supervisor, anak. Ni nana Anita, daddy. Dinamag na nga rod noon niya ti trabaho yo. Imbaga ka may sa kayo a clerk. Dinamag mo ka di ma, ti trabaho ti asawa na. Saan, mami? Imbaga namat kalpasan a dinamag na ti trabaho ni daddy. Isumat lagayam nga idigim matang iti saka ti manok. Kat kuna na asaan akaya ti asawa na ti saka ti manok. Nubak nang da. Api nga rod nga awan bukod da balay. Ang mga no ijay lugar da, kat dakkal ti balay da. Daytoy kadilaang ti sweldong. Imbawas da matikinan ko ijay kantin. Kanada pa imbawas da sa bali. Ay, kasanungay abnatak daytoy ita. Awanon LPG, panagbabayad pa iti abang. Awan pa'y bagas tayon. Di nakmat ngamin ilutuan iti balon ko, tapno saan akong nga umutang ijay kantin na pagtrabahuan mi. Nanginamot ti makanijay, nang runa no utang. Ay, kasanung ata dayto yan. Sapa imbaga ni Manong Simon, amasapol nga agbayad akon iti upa ti kwarto tayo. Imbag ta nagranata diti arubayan. Adan ti solar apasapsapol mo. Ha? Adan? Sapay kay papautang ko idikalman tay kwarta nga igem ko. No kayat mo, sumurot ka kanila kay. Takasaritam ti katrabahuan lang aglaklako. Ha? Kuna nga min di kasinsin ko nga ada ka numagatang iji ayanda. Ijay laangan ti paggatangak. Kasta ka di. O sige, ibagak nga rod kanila kay ko tada kamin ti manggatang iti solar. Naitad ko mat nga minan iti kabagyak ti igem ko a kwarta. Ada ka di pa'y paggatang mo? Ada pa'y kwartam? Agsarsarita taman kit di dito'y arubayan tayo. Ay na, mapana ko maidyo pwesto ti kabsat ko. Ngam kunana amang rikap dapay kano. Tadanas kan nga aramiden na. Kontento ka kadimot iti sweldo nila kay mo? Ha? Siyak, oray supervisor ti asawak. Kurang latta ti sweldo na. Ha? Marianita! Imbag tanda ka dito eh. Ay, asidigmat gayam ti pagtrab-trabahuan nila kay mo iti pagtrab-trabahwak. Ay na, Maray. Adda aksidente na pasamak iji ayanda. Ha? Anya nga aksidente? Adda na loose brake at truck. Kat dinungpar na ti building. Sus. Nadungpar na pa'y ti may sa janitor. Ay. Nadungpar ti janitor ko nam? Mare. Ay, sus. Impanda ka nun iji morgue. Ta dead on arrival iji ospital. Janitor mat gayam di asawa, Mare. Morgue ko nam? Mare. Ala, umay ka. Kaduan da ka mapan ijay. Kaasi ka mat. Ay na, pipito asawa. Kapaya pinanawan nakbatan. Kasano ka pa itang ayawi di lugar tayo. Katawan pulos kwartak. Anya nga ita ti aramidag. Pangiluganak nga ikan ka. Anya nga iti usarak iti punerarya. Ala, Mare. Ibagak iti kabagyak nga usaran tayo tilugan na. Isun ti pangiluganan tayo. Diyak amo ti aramidag. Diyak amo no kasano nga ipag na ti papeles. Tapno mayawin ti asawak. Tulungan da ko ma. Kan mahisa. Diyak ko na yamo ti agbasa ka nagsurat. Di ka agdanag, Mare. Tulungan da ka. Nusan mo nga mo ti araramidam. Saan ka nga ginlalaing kan agpamarang? Tama ibutaktak matlaang ti kabaalam. Papagayam,
Ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.